Aquí tenemos una lavadora de la marca Daewoo. Tiene la falla de que hace ruido y tira agua. Hace ruido al exprimir, golpetea mucho la tina. Esto se debe a que tiene vencidas las suspensiones, que son los 4 resortes que lleva la tina. El movimiento hacia arriba y hacia abajo pues está muy frágil, no debe de botar más de una vez. Y pues la fuga de agua la tiene en una manguera que va por la parte de abajo. Vamos a quitar esta lámina para revisarla. Aquí logramos quitar la tapadera trasera y la fuga de agua la tiene por esta manguera que va aquí en la toma de la bomba de drenado, y que por el mismo movimiento de que están vencidos los resortes, pues la tina se mueve más de lo normal, provocando que esta manguera se suelte. Así venía suelta. De igual manera, si la ponemos, la volvemos a ensamblar, y si no hacemos cambio de suspensiones, pues se va a volver a soltar esa manguerita. Por lo regular, cuando está vencida las suspensiones, se suelta esa manguerita. Y pues lo más común es que se venzan las suspensiones, que se venza y tenga desgaste en la bomba de drenado, y se suelta esta manguerita. Es lo más común de este tipo de lavadora de la marca Daewoo. Podría ser de la marca Winia o Samsung, que también maneja el mismo modelo. Es recomendable quitar la bomba para revisarla, que no tenga desgaste. Son 3 tornillos. También se quita completamente de aquí, estos dos de arriba, y tiene otros 2 por la parte de acá de abajo. No la quitamos porque trae malla, pero se puede revisar la bomba de esta manera. Y pues para que quede una buena reparación sería cambiar las suspensiones, que son los 4 resortes de la tina, sujetar bien esta manguera, si es posible ponerle algún tipo de pegamento de contacto, y cambiar la bomba de drenado. Ya con ese cambio de piezas ya podría durar un tiempo más la lavadora sin problema. Aquí nos aseguramos de que haga correctamente las demás funciones, que son el llenado y el lavado. Hay que revisar que no esté floja la banda y que no tenga fugas de aceite. Cabe mencionar que aunque la bomba de drenado haga la función de drenar el agua, pues está muy relacionado con el desgaste de las suspensiones, ya que cuando tiene desgaste pues no tira completamente el agua y está charqueando aquí en el fondo de la tina, provocando que se force más la suspensión. Y de igual manera, si el filtro no se limpia constantemente, pues va a provocar que tenga desgaste en la bomba también. Nada más es una recomendación cambiar la bomba de drenado, porque está muy relacionado en su mayoría con el desgaste de la suspensión.